Pavattati tasseva visayībhūtā yā yā dhammaniyāmatā aniccatā dukkhatā ca tesañca anattā tassā pakāsakaṃ suttaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ sādhūnaṃ ñāṇācārena yathā buddhena desitaṃ yoniso paṭipannayātha taṃ sudantaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati